Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы ацы аз ис 10 рауагъдоны, уыдон абон цытджын ӕгъдауӕй ралӕууыдысты линейкӕйы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ абоны рауагъдонтӕн сӕ зӕрдыл баззайдзысты рӕсугъд мысинӕгтӕ се скъолайы цардӕй. Разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног цымыдисон цардвӕндаг ӕмӕ дарддӕры професси равзарыны ахсджиаг хъуыддӕгтӕ. Сӕ ахуыргӕнджытӕ сын ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй равзарой раст фӕндаг ӕмӕ йыл цӕуой уӕндонӕй, сӕйраджыдӕр та уой аккаг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Жизнь вас ждет с большими перспективами, с большими возможностями. Вы все такие вот, посмотрите, один другого лучше, красивые, здоровые, энергичные. Используйте ваши знания, вашу молодую энергию в достижении ваших целей. Будьте успешными, будьте упорными. Я желаю вам, чтобы вы пытались делать вашу жизнь чуть-чуть ярче, красивее. Последний звонок. Это не значит конец чего-то, это значит начало. Начало новой жизни, новой взрослой самостоятельной жизни. Пускай в этой жизни у вас все складывается удачно. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн рауагъдонтӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ дӕр, зӕлыдысты ирон музыкӕйы зӕлтӕ ӕмӕ кафыдысты ирон кӕфтытӕ. Бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕн, 11 азы сын сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй не вгъау кодтой, уый тыххӕй. Терегоны астӕуккаг скъолайы та ис дыууӕ рауагъдоны, иу лӕппу ӕмӕ иу чызг. Кӕстӕркъласонтӕ рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг музыкалон номыртӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Слышит голос манящая дорога, Кружит голову, как в детстве, как все. Прекрасная далекая, не будь ко мне жестока, Не будь ко мне жестока, жестока не будь. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Зоя. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, уын абон айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ ныр райдыдта уӕ царды стыр фӕндаг. Ныр уӕ хъӕуы сомбоны дӕсныйад равзарын. Вы начнете новую, незнакомую вам жизнь. Перед вами встанут много ответственных решений. Одна из них будет, конечно же, выбор профессии. Пусть правильный выбор профессии станет для вас крепким фундаментом для дальнейшей счастливой жизни. Никогда не останавливайтесь на достигнутом, идите вперед, дерзайте, покоряйте высоты, но никогда не забывайте о самом главном, никогда не теряйте человечность. Терегоны астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕ дӕр сӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ ном ссардтой музыкалон номырӕй. Давид, сегодня наш выпускной, а мы так и не знаем, как поздравить наших учителей. Какой выпускной? Спасибо за уроки родного языка, Рита Михайловна. Спасибо вам, дорогие учителя. Желаем счастья вам, счастья в этом мире большом. Хъыгагӕн, Бехъмары астӕуккаг скъолайы ацы аз рауагъдонтӕ нӕй, фӕлӕ педколлектив бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал. Райдиан кълӕстӕй хистӕр кълӕстӕм чи ахызт, ома цыппӕрӕмӕй фӕндзӕмтӕм, уыцы ахуырдзаутӕн. Что начальной школою зовется, Здесь мы были счастливы всегда. Нас лучами согревало солнце. Отаты Алена, Туаты Давид, Эрсойты Зарима, информацион рауагъдабон.